Laul 34. Tänu kitsikusest päästmise eest. Taaveti laul, kui ta teeskles hullumeelsust Abimeleki ees ja see tema ära ajas, et ta läks oma teed. Ma tänan Jehoovat igal ajal, alati on tema kiitus minu suus. Jehovast kiitleb mu hing. Viletsad kuulevad ja rõõmutsevad. Ülistage Jehovat ühes minuga ja tõstkem üheskoos kõrgeks tema nimi. Ma otsisin Jehovat ja tema vastas mulle ning tõmbas mind välja kõigist mu hädaohtudest. Kes tema poole vaatavad, säravad rõõmust ja nende nägu ei tarvitse punastada. Siin see hädaline hüüdis ja Jehova kuulis ning päästis tema kõigest ta kitsikusest. Jehova ingel on leerina nende ümber, kes teda kardavad, ja ta vabastab nad. Maitske ja vaadake, et Jehova on hea. Õnnis on mees, kes tema juures pelgupaika otsib. Kartke Jehovat, teie tema pühad, sest neil, kes teda kardavad, ei ole millestki puudust. Noored lõukoeradki närbuvad ja on näljas, aga kes Jehovat otsivad, neil ei puudu mingit head. Tulge, lapsed, kuulge mind, ma õpetan teile Jehova kartust. Kes aga oled, kes hea meelega elaksid ja armastad elupäevi, et näha head põlve? Hoia oma keelt kurja eest ja oma huuli pettust rääkimast. Hoidu kurjast ja tee head, otsi rahu ja nõua seda taga. Jehova silmad on õigete poole ja tema kõrvad nende appi hüüdmise poole. Jehova pale on pahategijate vastu, et hävitada maa pealt nende mälestus. Õiged kisendavad ja Jehova kuuleb ning tõmbab nad välja kõigist nende kitsikustest. Jehova on ligi neile, kes murtud südamelt ja päästab need, kelledel on rõhutud vaim. Õiget tabab palju õnnetusi, aga Jehova tõmbab tema neist kõigist välja. Ta hoiab kõiki tema luid konte, ükski neist ei murdu. Kurjus surmab õela ja need, kes vihkavad õiget, saavad süüalusteks. Jehova lunastab oma sulaste hinge ja süüaluseks ei saa ükski, kes tema juures pelgupaika otsib.